ma tõlgin ära selle kirja, mille ma saatsin Verhofstadtile, kellest on väga palju praegu Delfi ja muudes uudistes juttu olnud ja kes muudkui üritab õpetada eestlasi, kuidas eestlased elama peavad. Ma olin sunnitud kirjutama protesti. Ja point on selles, et selle kirja kirjutamine Jüri Ratasele, millest ta seletab, kellega tohib koalitsiooni teha, kellega ei tohi koalitsiooni teha, on tegelikult üks väga jõhker sekkumine meie riigi siseasjadesse. Olles riigiõiguse professor muuhulgas ja olles kirjutanud Eesti suveräänsusdeklaratsiooni, on mul väga kerge öelda, et see, mida Verhofstadt teeb, on häbematu sekkumine Eesti suveräniteeti ja Eesti siseasjadesse. Ma võin öelda, et Verhofstadt on tegelikult rikkunud ka meie vahelist isiklikku kokkulepet. Nii et 7. septembril, kui ma siia tulin ja ühinesin Aldega vastu oma tahtmist, siis vähemalt me leppisime Verhofstadtiga mõnedes asjades kokku. Ja üks asi oli see, et Alde tema juhtimisel ei hakka sekkuma suveräänsete iseseisvate riikide siseasjadesse. Noh, ja see on siis nüüd juhtunud. Ma usun, et minu riik ja valitsusjuht ei ole teinud midagi sellist, mis kutsuks esile vajaduse Euroopa ülbitsejatel tulla õpetama, mismoodi Eestis elama peab. Ja ma arvan, et igasugused sõnad nagu fasistid ja natsionalistid ja nii edasi, lihtsalt Verhofstadt, noh, ta ei mõtle sellega peale, mida ta räägib, aga samas on sellel kõigel väga tõsised tagajärjed. Ja võt, kui ma siin mõne aja eest ütlesin, et Eestile oht ei tule mitte Moskvast, vaid siit Euroopa Liidu poolt, selgub, et mul oli õigus. Läks kõigest 10 päeva mööda, kui me saamegi ühe kuulsa, ma ei ütleks, et juhtiva, lihtsalt kuulus, ühe kuulsa europoliitiku häbematu pöördumise Eesti valitsuse poole teemadel, mis teda üldse ei puuduta. Kui me nüüd laseme sellised ülbamised läbi, siis ühel hetkel me saame selle olukorra, kus me hakkamegi ainult kuulama Euroopa pomode sõna, kus me ei julge enam ise midagi otsustada. Eesti on olnud ja jääb demokraatliku maailma üheks kõige tähtsamaks ja kõige tublimaks esindajaks ja juhiks. Verhofstadt aga võiks oma kontrollimatu temperamendiga tegelda näiteks Belgia oma kodumaaga, kus on probleemid ja kus olid probleemid ka siis, kui tema oli peaminister. Meie Eesti, me ei kavatse kedagi õpetama hakata. Me elame ise ja austame teiste eluviisi. Ja kirja lõpus ma siin ütlen, et Verhofstadt tegelikult teeks palju paremini, kui ta tegeleks asjadega, mis on tema kompetents ja rakendaks oma energiat rahumeelsel otstarvel. Aga niisugune paha lugu on juhtunud ja jätame meelde. Euroopa Liit on esimese rünnaku Eesti vastu toime pannud. Õnneks oli see leebe, aga oht on ju olemas.